Дорооболорун доҕоттор, эһитин кытары мин Айдын Ате уоннаттан бүгүн подкастпытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха сирин биллиилээх артыыһа Георгий Бессонов. Ытысты. Дорооболорун. Подкастын түмэн маннык. Оны таажы сэлэһэн саҕалыы буолла Москваҕа зимнийга бараһдьыппыт. Онно эн кастинга тэбиһи фестивале онно хадара еще баты түбэһэн хаалбыт дьэ. Онно били съемкаҕа улаханнык кэсэбэтэх бата. Үлэ-үлэ курдук буолла дьэ. Онтон онно зимнийгэ биир дьиэҕэ олорон диэбит курдук кэпсэтэн-ипсэтэн били студенныы сылдьыбыккын игин кыратык кэсэтлээн ылбытын дии. Маннык культура эйгэтигэр хадара били баҕалаах баайатын. Ол иһин маннык дьоҥҥо көрөөччүлэргэ интэриэһинэй баайа буолуоҕа диэн ханааммын уонна бу киинэбитигэр эмиэттэн киинэбит тахаара турар онон ол чэрчитинэн диэбит курдук бу подкаст устанар эбин онон кэлбиккэр ыалдьыттыыргар улахан махтал онон хантан сылдьаҕын диэнтэн саҕалыаххаттан бэйэҕин кырдык кэпсээн Отум биэм Кэбээйи сиген күлтэ сылдьабын. Аҕам Амма Чакыра, Ийэм Һунтаар Һийэтэ, бэйэм сиэгэммин. Онтон эһэм онно Амматтан били сиэҥҥэ көһөн кэлбиттэр урут. Онтон да мин төрөөтөҕүм дии. Оннуттан онно үөрэммитим, оскуоланы бүтэрбитим, оҕо сылдьаран куруук наар балыыһа сытар этим, ол аҕана инбэлиит этим. Туохтаа этим, ким этэ, экземе ду ким диэн этэ. Күн хаас буоллара наар балыыһа киирэрдим. Күҥҥэ сэттэлии укуолуу имбириллэр. Ол аҕана аны били билиҥҥи курдук үчүгэй баҕайы маннык одноразовай испиристэри муодахпыт. Били былыргы испиристэри оргута-оргута укуолууллар дии. Ону бу диин барыта баас булларай. Хатыраҕа алааччы. Э, бааһараҕын. Экзема диэн бааһары. Бааһары. Мына башы мына хатыран хаалар. Бу илииҥ тохойбот буол. Эй, көммөт буолаалы. Илииҥ, икки илииҥ, икки атаҕын. Ону бу хүннүн. Маннык ыдьаҕын. Эргиллэргэ маннык ыдьаҕын. Оннук күүскэ баарар. Ону ол укуулууллары иннилэрин тохуруй-тохуруй киирээччи. Итии куоллааччым, күҥҥэ сэттэлии куоллааччым, чэрбээн ону балыйа постоянно сатан кыып буоламмын. Ону маны бэйэм токкуйдааччым, ытаарам мин дьэ палата ким да суох буола бэйэҥ оҕо уллаан оҕо онтуу да гынарын суох онно манна мэлтиигин таайдаххан ону манан хаампыта үөкэлээбитэ буолаҕын. Ороҥҥо ытааран биирдэ токкуйдаабытым Били ааммыттан буоруммуттан орон буота баар барыта пустуйду. Ону ааммытта буоруммуттан ааммар дылы выключатель ааммар дылы ыраах ону выключатель бар уотум булларар. Ол тура турарбын тыыра дьиритим баран уотум булларарбын. Баасын туура токкуйдаабыт киһи дүйден баран баран булларым баран кэлэн дойду онно токкуйду токкуйду ыттым хайдар гыммыт киһини диэн. Таасына турумман токкуйдаан бараммын выключатели көтүрэн бараммын сап байдым. Маны тардан көрдүм. Маны кынна хаппык хайыр. Хайда арахсыбаты дии ону перевестадым. Перевес оҥордум ону алча аллара түһэр була сап. Өчө төттөрү тардарым хайа кэбиһэр. Ону гынан перевестамым маны кынан үөһэннэн проводтарынан сап ыыттым. Ичи мандык докторым быһатты быһатты. Ролик курдук оҥоро оҥоро. Ыыттым онно. Система тугунда. О, мандык сабынан саба хас халыҥ саба оҥорбутум. Онно сприс били мандык хаҕа битте. Били инньэтин туга. Оо, ону маннык быһаттыы быһаттыын туох оҥорбутум, ролик курдук. Маннык гынан проводтарына маннык ыытан баран ороммор аҕаллаан. Уонна светильник курдук. Тарда ону гынан. Оччо уоту умаллар, ону умайар диэбит курдук. Баҕардахпына. Ол били ороммуттан турбат. Ону били онтон эмиэ тугу да гынарым суох буоламмын били хайыах уколлуурга үөрүйэхпин баҕарар этим. Мин наар уколлар бэйэбин эрэ уколлаан тахаллар булла. Ол Онно тыттык бөҕө да бар. Ону ол уколларын ылалабын били иттиктери уколлуур этим. Укол уораҕан. Уоран. Укол уора ылалабын ыттык уколлуур этим. Это били брак инженер оннук туспааталлар да. Олору ылабын. Онтон ну быраастар билилер тыргынан бар хайаҕат наһаа ахайбаттар аралдьанар биир оҕотоон хайдарынан тэһийиэн наада буолла. Дьоннор били киирэ-киирэ таххан иһэллэр хайыыллар. Оҕо саам оннук курдук ааспыта. Онтон үөрэхпэр оннук гынан хойутаал хайаабын эбэһээт иһин биир. Программаны куоттаран кээһэбин, хайыыбын, күһүҥҥүлэнэбин. Аны онно Ити хаһыс класстарга Ити ити кэпсээбит балыыһаҥ Ити хаас класс ити оҕордохпут таалым хаасара класстан бүдүөппүнэ. Начальнайтан диэбит. Бастаан били туохтааҕым наар били бырсынан наар быттыгым наар хаам был. Ийэм наар ону суйду хуй буоларда. Постоянно хааларын тахарын балыыһа угатылар араастаан бары эмтииллэр хайыыллар. Туох баар маастар боруулаан көр, ин раз тухтуру бардым боруулаан көрбүттэринэ, куоракка баран боруулаан көрбүттэр даҕаны туохта табыллыбата. Хаас класстарга итини өйдөөбүт олох кыра эрдэхпиттэн. Чэ, үһүс класстан диэххэ. Үһүс класстан быһалаах хаҕаламмыта. Итинтигем үһүс класстан почти тохсус класс кыллаҕаламмыта буолах. А то ол тохсус класска арый үчүй буолбута. Онтон оннук курдук ыалдьыбытым, онно куоттарар этим, күһүҥҥүлэнэр этим, хайыыр этим. Онтон дьэ туохха үөрэххэ тутарсаһан тэрээһин булар булла. Тэһин биир программа муна киртиэн оҕолорбун кытта однокласстарбын кытта тэҥҥэ бүтэрдэҕим, бүтэрбитэҕим дии. Онтон ким ханна үөрэнэ барыан баҕарарый, хайыан баҕарарый, иннинэ токкуйдуубун. Ханна барбын билбэт булан. Ханна ханна барбын киһини. Онтон ол ол да сылдьаммын иһин биир били культурнай программаларга деканан да буоллун, доктор мероприятиелар да буоллун барыгар киирэн иһэр этим. Саргылааны тугум классоводум үчүгэй монолог уруйан биэрбитэ. Ол монологу үөрэтэмин, ол монологу бастаан ити сиигэн көрбөхпүтүм, өйүлээбиттэрэ, онтон Публиканскай ити туохха, эй, улуус кэннигэр туохха Хангаарга. Били оҕолор кинилэр ким диэн этэй? Полярный звезда диэбит, оннук курдук туора. Онтон да, ити ол кэмҥэ эн иһин биир бу билиҥҥи курдук туоххун бу да, бұны кадары били көрдөххө эн санаата ыстаххына дьоннор соһуйаллар да туох холобура Эйигин көрөн холобура киһи били туох курдук көрөбөтө. Дөһгө бандит туох диэн күлүгээн индия курдук оннук статустаах атын да били оҕордах этин детсад ээ боҕо күлүгээн диэби курдук. Оттон олоҕана оҕо дьон биир киһи туох булла. Оройунан көрөйдәм олох. Таа олох. Наар таһаадьа били билиҥҥи олугу түрүппүҥҥэ дьыбаккын таһаадьа дьаҕан наар үлтү буккуллан хотан хайаан бадараан буолан киэһэлик биирдэ кэлэҕин диэбиппит. Били үчүгэй байдык дьиэҕэр били оҕо дьарын халыҥ баттаҕынан тахаҕын дии. Саарпы киин боҕото мында чотул. Нур үчүгэй кус кураанаххын дии. Тахан бараҥын киэһэ аҕаска кэлэҕин дии. Аа маннык. Ужинга. Аа тугун барда маннык ибисинчайги. Барда лох Хонуҥ аһаҕас, моонньук маннык апаһаҕас, муура абыт, бүтүнүү хаар олор, начаас биирэн кэлээммит. Ону били хаддара киһи оҕо дьон онно үөрэнэ алар буолах те тымныыга. Маннык моонньу аһаҕас моонньулаайан онньоон аҕай кыһын да була тымныы да була онньоон аҕай кэлээччибит дии. Сүбэ буолааччы. Онуттан ол культурный эти туохтарга куруук клубтарга иннар выступайдыр малук аҕаартым дьоннор соһуйбаттар да билэллэр булла миин. Дерибинем дьоно докторум. Уонна ол боксаҕа сылдьааччыбыт, боксанан күрэхтэһэ барааччыбыт, хайааччыбыт. Спортивнай доктор бартыгар киирээччим легкая атлетика буллун, туох буллун. Дьэ тустууга хылаҥар боруолаан көрбүтүм даҕаны сөбүлээбэтээм үксүн үксүн наар сауна атлетика хайыр этибит. Залбыт даҕаны туох ыйын оҥост кыракыйыгын диэбит курдук ханнара. Та чүй, билигин холура хаҥа били оскуола тутуллаан, үчүгэй заллар, заллар оҥоһуллар, хайыллар. Ону көрө-көрө киһи үөрэрди. Ача билигин билигин кэсээгин иһиттэххинэ либо спорт, либо туох культура диэн да үөрэххэ бараргар. Оннук курдуга. Онтон ийэм буллаҕына бэйэтэ эмиэ туох этэ, культуролог этэ. Ону хакылы өттүнэн били оҕолору аха тылыгар оҕолору үөрэтэр, хайыыр. Онтон аҕам буллаҕына туох военкомат өттүн биэрэр этэ урут. Онтон туохха Учууталлар диэччи ону. Аҕам учуутал да буола, юта хоппар да буола. Бастаан хоппар олоҕуна хоппардарыҥ ынырыктар булла. Ытыс үрдэр дьыллар. Онтон үөрэххэ барааһын булла. Бары бараллар онтон мин эмиэ барааргын даҕаны. Аҕам этте, чэбэ туох дии хайда диэххэ үһү. Эн хааларыҥ буоллар ордук буолуо этэ. Манна миэхэ көмөлөһүөҥ хайыаҥ туоххун барытын балтыгар хайаабыт диэтэ. Хаччыны барытын балтыгар уурбуппут диэтэ. Аны үөрэххэ баралларыгар. Эс хайда Һин баран боруолуна көрбүт киһи буолаан. Ача, ол лучше хааларыҥ үчүгэй диэтэ. Хайдара ханаан буолбата. Дьыкаан быһаараа ситэрдэ. Онтон эс хайдах баран биир туохха боруолуна көрүөхпүн наада диэн булла. Онтон уже быһаарыммыт ханна киирэрбин, ханна боруолунарбын. Уонна эмиэ ол монологтарбын, тохторбун хөргүтэн мин туохха хомустуур диэн хомуспан эмиэ хайыннарбытым хайаабытым били манна туохха фяфикке киирээрибин. Онтон ийэбин кытта кэпсэттим, ийэм ча баран боробулукка диэн булла. Тракторга олордубут, одноклассник буолан бары. Онно били 100 километр курдук тракторынан барабытаны. Ону баран иһэн Батамай диэн дэриэбинэ бар. Ол Батамайга тиийэммит аны ыһыахта тэрийиэххэ диэн буолла. Баран иһэҥҥин. Батамайга тиийдибит, дьэ кырдык туох ыһыах курдук ордубут, хайаатыбыт. Күрэхтиһии буоллар, туох буоллар. Чэ, онтон хастыныгар буллаҕына сарсыарда кыракый маннык рыболовный хараабыл барар. Батамайтан Маймаҕаҕалла. Онно киирдибит аллара туох подвалга. Алта чааһы айнаан тиийдибит анан өрүс устун. Онтон аны остановкаҕа таҕыстыбыт. Остановкаҕа тахсан бараммыт бары туохха тиийэн бараммыт ол маймаҕаттан аны автобуһунан туохха ыллыбаттыбыт. Намҥа дыл. Намҥа тиийэн баран дьонно арахсыы булар буллар биэсэҥэ ким ханан барарын таксига олорон уже куоракка адрестарынан. Таманна куоракка кэлэн онон манан дьоннорбутунаан хайаан иин кэситэ маннык били урут эгиэ уох булла. Киһи обычнайдыы туттарсар. Бэйэтин бэйэтинэн сылдьарын. Творческий гынан диэн. Онтон холобур онно факультет якутской филологии и национальной культуры диэн. Ол онно буллаҕына аны бастакы туохтарын боролаабыттара. Экспериментальный диэн булар. Уол оҕонаады диэн. Ону Хөп диэн булла, туттарыстыбыт, хайатыбыт. Алексей Прокопьевичка мин разговорный жанрга дьэ студияҕа барар буллум диэтим. Онно туттарсабын диэтим. Онно 10 балтан 9 балл ыллым. Онтон аны тухтар бардылар дэ. Изложение. О, ынырык грамотейбин да. Олох биллебин хараас. Оны хайдах гынабыный диэн булла. Чэ, бу тугунан кэпсииллэрин өйдүөҕүм, хайыам, хоруйуоҕум. Чэ, ол хоруйу хоруйарын хоруйдум гынан баран грамотейым бар буллай. Чэ, изложениени хоруйдум, хоруйдум, хоруйдум. Хайдах гынабыный диэн булла. Мин биир манна олох бэриэкилээхтэрэ били олох кытаран олорор буолуохтаах. Оҕото аата биллибэт булла. Онтон олон бараммын хайаатым. Маны иннибэр биир уол олорор этэ. Хадары көрдөххө иһин грамоте игин оҕус быалаах. Адьарын ону гына санныга хайабын. Эргиллер. Туй. Бааста билебиккилер эдиим бу. Ылла онно бэрэбиккилээтэ харандааһына маннык. Хайаата онно бит. Биир олох бүтүнүү сыа. О, дьон тугун барды көннөрдүм аны олорор. Онон ман туттаран кэбистэм. Ол да буоллар сыыһам элбэх этэ. Көннөр ол да көннөр бүтү Төчүгэй диэн онно зачет ылбытым. Оннук гынаммын. Онтон сочинение буолбута. Аны сочинение оҥороһон буолбута. Чэ, оннук курдук үчүгэй баа били. Киһи уже бэйэтэ сылдьаран туттарар хайыыр. Араас докторга. Оннук гынан үөрэххэ киирбэтим. Киирбэтин дии. Онтон исписек көрүп көрүп маны исписек таххабыллай. Көрүп көрүп ай хуох мин аатым. Пахы диэн булла. Чэ отон хайыахпыт барар буллахпыт диэн булла. Хаттараалын диэн булла. Барар буллахпыт диэн бул. Аа барыахпыт манна ийэм манна аяқ күһүн дьахпыт манна дьыалалаахпын диэт. Диэн бул. Онно гыммыта буолуон куоратка хааман киэлэбин хайыыбын онтон эмискэччи ийэм киирэн кэллэ үөрэххэ киирбиккин диэтэ бай хайда буолар диир онно ол олох почти тугар сылдьыбыт эбиппин кыраайыгар онно биир оҕо буллаҕына икки үөрэххэ туттарсыбыт онно атын үөрэххэ бараабыт онтугута миэ миэстэтэ таххан кэлэрбит ону кыламмын үөрэххэ киирэ ааллым аны Дьылҕан уларыйар. Бай диэн Ону кыламмын үөрэххэ киирэ ааллым, чэ бүттэ, онно хаала ааллаҕым. Ийэм барбыта. Онтон дьоммор олороочубутум, онон-манан олороочубутум, онон оннук хүүлэккилии дьаммыт буоллаҕына туохпутун успейдаабакка хаалбыппыт, общагабытын. Олорор сирбитин. Онон кынан дьиэтэ хааллым аны. Ону почти хас эрэ ый Бастакы семестр почти бүтүөр дылы короче оннук дьиэтэ суох олордум. Подъезтарынан, туохтарынан олорор, оннук кирдиэскэ олорон утуйар этим, хайыр этим. Үөһээ уонна хаамай үчүгэй үөһээ бар. Онно үөһээ таххан кырышабын иккэрдинэ маннык. Онно маннык туох ол наһатаҕын. Сып-сылаас. Сып-сылаас. Итии алгыланан таххабыл. Оччоҕуна били кирдиэстэн эйигин хотур-хотур үүрдүүр буолбаттар. Ол онно таххан утуйаҕын. Только эти Оннук маннык бааталар тылыга түймүк барта стеклобата була алалым. Оны били бэрски хете кадar үчү байдык. Э, ассыта да бile карба. Ассыта оны оны туохтан дедит ныр үчү. Аа, олох били хоманны хыв дейин бу корда хата кадar били ассыта. Бирски хете нырга чыккын бен. Ыныртык балам мистайдыгын. Дойдугун аттагы. Туотта үчүгэй итинне билигин остуолга олорбут киһи бар ни. Ачыктыгын олох күскэ. Онтон үөрэххэ маннык быраҕа иһэр, ээ, маннык сылдьыбаппын инде курдук толкуйдар Ох, оннук оҕо хоруйа били хайаабыт өһүспүтүм. Бачча үөрэххэ киирэн баран бу үөрэҕи кровь из нос бүтэриэхтээхпин диэн. Хайдах да буоллун иһин бил бүтэриэхтээхпин диэн. Ол иһин били кыһаллаан хайаан үөрэммитим. Үөрэммитим диэхпин сөп гынан баран били үксүн творческай өттүнэн маннык дьарыгырбытым. Онтон ити 2001-гэ ол аҕана театр юмора сатиры кэллим. Оҕолор онно хаспыт даҕаны буолла. Уонча мин буолаат. Кэл директор бистүү, кэттүү, хаайтыбыт уже маннык араас сценкаларга таххан сыанаҕа оонньуур буллубут. Онно араас иккинчи бииртэн сыанаҕа оонньуур буллубут, хайаатыбыт, испиктээкил турда. Ол иккитинчи бииртэн уже театр юмора сатираны кытта тэҥҥэ гастроллуур буолбут. Бу Ньурбаннаан тугунан ону үөрэхпиттэн көҥүллэттэрэн хайаан иһин. Ол быыһыгар буоллаҕына үөрэхпэр батуха киирэбин. Үҥкүү ансаамбылыгар Күндэлгэ. Түөрт сыл онно үҥкүүлээбитим, онно оннук сылдьарын постоянно то үҥкүүннэн гастроллуу барабын, то бу театрбынан гастроллуу барабын. Наар маннык выездка сылдьыбыт буолла. Ону үөрэхпитигэр эмиэ сороҕор успейдаабаппыт. Оннук гынан ча бу буоларын хаҕана маннык гынан дьэ бу творческай дьоннору хайаан өйдөөн өйөөн маннык хайаатыннар диэммит. Аны били бэйэбит ол аҕана буоллаҕына аһара элбэх уолаттар киирээбиттэр этэ биһиги курстар элбэхпит буллаҕай. Бары чалхай уолаттар. Аны бастыгы курска хас түбүтүй бе? Точно этер коммуна эстим. Туонча түбүт хас түбүт. Бастыгы семестр бүтүтүгэр төрдүнчө болан қалдыбыт. Болна ки болна ки үрүлүнэ. Үрүлүнэ ким туох ким хайда араас проблемалар балар булт. Ким үрөөн ким үрөөн кайбада ким туох маннык үрүлүнэ хаятылар онтон дьонно уже мында косяктар уже хаалан хаалан иһэллэр аажы. То уолтар бэйэбитин кытта бэйэбитин кытта чүдүк билистиби хаятыбыт бэтиэхэ бэттэр диэн КВН команда тэриммиппит оннук били постоянно булачи маҕараска биитиэн бастааппыт эһигини кыйбыппыт. Мин ити кэнсиэри мин машина кып көрө кэбибин буоллаа дьэ. Онно Маҕараска дьэ КВН буолар диэн КВН диэн точно билбэппин, но били юмористическай маннык мероприятие күлүүлээх диэн били хас күн буолбут биир күн да хайдах этэ да Была это. Хайдара били күлүүлээххэ барабын диэн баар этэ. Оны тиийдэ уонна олорор сир миэстэ хоох. Кытыыга оннук батарея ыйаан турдум уонна ынырык күлүүлээх уолаттар бааллар этэ. Ону эһэ биккитчэ. Ынырык күлүүлээх этэ олох. Ол онно хадыр маннык комедия диэн маннык күстээх баатык суол хаалабыт эмиэхэ мин эмиэ маннык буолуохпун баҕарабын диэн. Энергията күстээх күстээх ньыма буолбута дии. Тоннук гынан ити урааҥхайдар диэн маннык туох төрүүппүт эбиэ бэйэбитигэр. Түмсүү да. Түмсүү били культурнай өттүнэн. Холобура маннык гынан бии холобура ити икки сүһүү сиин курс буоларбыт саҕана оҕолор көрөбүт буолла үөрэххэ киирэллэрин эмиэ устудьуоннар бастакы иккис курстар. Ону уолтары көрөбүт ким хайдаҕын тугун ону урукку курдук ол холобура оҕону кырбаан хайаан стипендия көрдөөн диэн дьарыгырбат этибит. Наоборот маннык өрө көтөҕөн, үөрэҕэр көмөлөһөн, бэйэбитигэр тардаан, төһө талааннааҕын билэн, талааннаах буоллаҕына бэйэбитигэр ылан маннык гына онно манна ырытыннараан, ырытыннара тиконанна букунньук конанна габицины холобура. Аннык элбэхтэр ааспыттара. Уонна отто ти уолта бэйэбит күүскэ бэйэбит тутуһа дьааччыбыт. Наар культурный программа буллун, тип кытсы егу буллун, туох булдун бартыгар маннык активнай участиелар түбүт. Бэйэбит буоллаҕына араас дьэ билигин пранк дииллэр бытта. Билигин пранк пранк дииллэр эбит онто биир ут була туох диэн этэр скрытая камера диэн. Онно туох автовокзалга деген уһулар дибит. Манна кынан били китайский улахан сумка бар. Оны Жирков Коля диэн одну курчукпутулан симээстибит. Уҥуоҕунан арый кыракый бус. Эмэн кэбистибит. Онно турарына биики турарына кэлэр. Онно Волга бар. Онно биир нучча турар. Здравствуйте, здравствуйте. Извините, можете помогите, пожалуйста, вот занести вот занести сумку в багажник. А, хорошо. Соһоллор, соһониһан хамсыр. Онно кынан хамсыр булар. Анараа нучча Не понял, что там? А не будете снять, это свинья, свинья. Он гынан каадыр ол киһи. А, помогите, так Вы что творите, ребята? Да ничего, ничего, давай, давай, помоги. Он хагарбаттар онда. Оннук гынан баран аллык күлэ-күлэ сылдьыбыт. Хас да киһини дьээбэлээбиппит. ГАИ да буола сылдьыбыппыт, эмиэ оннук гынан дьээбэлээбиппит. Онтон өссө продуктовай маҕаһыыҥҥа маннык гынан эмиэ киирэбит, маҕаһыыны кытта кэстэхпит тиэрдэ. Кэстэн бараммыт ас уорабыт. Ону эмээххин турар маннык. Дьэ хас сыллаахха эбит 2 үскэ 2 Онно үскэ быһалаах. Устан бараҥҥыт бэҕэ тарыгыраҕын. А устан барам хо онтон кэнники Кэнсэри- НВК-н көрдөрө дьибит быһалаах. Онтон маннык гынан ол ас уорабыт. Ону ол эмээхин көрөр, онну көрөн баран ачыктаабыккын быһалаах. Били студент диэн билэр эмиэ. Ону буллаҕына баран үҥсүбэ дигиннэбэ дигин Ичи баарас бинен токкуйда ник моментна дьү ба моментна ныгыл бахтар YouTube баара туолар диэн. Аны улаҕана биһиэхэ оннук оннук били туохпут деген суох билиҥҥи курдук элбэх оннук маннык гаджеттар туохтар мантар охтор бу. Онно өссө общага диигэр маннык клип тибит хайыр этибит Тэнник курдук ону манна били булаатыга ону маны оҥораатыга тиби хайыр. Онтон үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын түүскэ хараазы киирдин. Оччоҕуна түүһү кытта өр хибээстээх киирди. Китинчи бииттэн. Китинчи бииттэн. Аны хараазы же онно үлэҕэ киирдин да. Онно үөрэххин бүтэрдэххэ биһиэхэ үлэҕэ кэлээр диэбиттэрэ там бэс курс үүнэрдэхпин бэс курс гэнэ бу бүтэрэр маҕана эпиттэрэ. Хөп хорошо үүрүнү кытта тиийэбин диэтаам. Онтон Ол кэнтэн чалтаттан уже кумааҕыга этин уже баарбын үлэлиһиччим. Баттаһан диэ. Оннаттан тюска үлэлии киирдин. Киирэн бараҥҥын ааспыкка били гастролга элбэх баайы түгэннэр буолаллар диэбитин дьэ били хоту барааһыҥҥа онтон тугум этэ. Биирдэ туохха барааһын буолла. Биркаянскай уонна Хаккырыш. Онно артыыстары сөмөлүөтүн ыытабыт диэтилэр. Онно уонна бу театр массыынатын аллараннан ыытабыт диэтилэр. Онтон театр массыынатынан ким барарый диэн ыйытаам. Те барбыт барар диэтилэр. Оҕотоҕун да диибин, оҕотоҕун. Э хайдах? Онно чараҕайын оҕотох барыаҕай дии буллам. Хотя бы икки игин буолуохтарын наада диэтим. Дьэ мин сөмөлүөтүнэн барбаппын дии суоппары кытта холбуйсуккана бассыйаам диэтим. Онтон ким Дьулус Сүмүрү эмиэ оччоҕуна мин эмиэ бассабын диэтэ. Оннук гынаммыт үс буоламмыт ол УАЗикка олордубут. Онно алларанан бардахпыт. Типа көстүү мин диэн реквизит. Реквизиттэри, туохтары уонна артыыстар сөмөлүөтү көтөн тиийэхтэрэ дылы биһи аэропорка турар буолуохтаахпыт. Кинилэри көрсө. Баайынан тиийбит. Уола оччото уота. Түйдүк этэҥҥэ айнаан тиийбит дьэ. Тиийэн баран артыыстары көстүү хайдах көстүү чаҕыланна. Араас сирдэринэн. Хакырырга кэллибит. Хакырырга кэлэн бараммыт концерттаан бараммыт ол уже түүн туохха барыахтаахпыт Баатаҕайга. Онно выступайдыахтаахпыт. Хассын хасынныгар диэбит курдук. Онно бардыбыт. Баран иһэмит биир сору тостаал. Олох. Онно бараммыт тахтаай таххаммыт уолтар буоламмыт хас хараҥа буллаай. Ити жыл кэмэ? Ити буоллаҕына февраль. Февральга. Тымныы короче. Маһа кэттибит, олоттубут, сонно хаятыбыт, байдыбыт, иннэтибит, дальше баран ара хаҥарды барыстаппыт эмиэ тостаал. Араас кэмэҕэ бит маһы хайааппыт буолаахпыт диэн тахан көрөн көрдүк фонаригынан көрдүк кырдьык иһэбини эмаҕалаах бит. Өлөн баран инчэҕэй маһы көрө көрө инчэҕэй маһы оҥо хайатыбыт хайдыбыт. Дьэ оннук гынан аа дьайнаатыбыт. Аа дьайнаан аны хуола маннык буллааны. Оннук гынан хачырдыы ичер. Оннук гынан иһэн арай иникээҥҥэ исторо диме тостаал. Блин диэн булла онно таҕастыы демиэ ылан баран хайаатыбыт. Онтон ылан баран чека хайа да хылайбаккын булаа олорс миэхэ тугу диэтим. Уругун олорс диэтаҕым. Онно уруулун ылан баран аа дьэ эмиэ дьэ сүүрдэн били аллара өрүскэ ыла тиийиэхпитин наада. Оннук эрэ задание аа дьэ бытыма түүнү баайы хас да чааба айаннаан айаннаан хасыарда Һэттэҕэ дохска өлүспүтэ дидибит дьэ уонна өлүһүнэн аадьыбырдахпыт димэ. Баатаайыгыл. Оннук гынан эридинэн тиийэһиннэр бааллар. Онтон арай бир хаасыкка сылдьаран биир дэриэбинэҕэ сылдьаран арай маннык концерт бүппүтүн кэнниттэн туохтара били зал туохтарын фойелары игин маннык шторалардаах этилэр. Онно били клубка хонобут буллаай. Штораларын түннүк штораларын саҕаттыы фойеҕа тиийэн биир штораны хабарым Бүтүн маннык Күрүөҕэ оҕолор. Таһырдьа. Таһырдьа. Бай. Тоҕо манна олордо, кими да кэтэһэ олорор буоллаҕа дуо диир. Сабан кэстээн. Хасныгар утуйан утуйан турбут, хупурбут кэлбитэ, хупурбут кэлбитэ уонна эттэ. Данна гаражка УАЗига турбутум туохпутун массыынабытыгар киирэннэр аспытын туохпутун барытын сиэспиттэр, барытын туга докторын маннык дьаһактара зитлэлитэ сиэн кээспиттэр диэтэ. Туох быһыктардаайын буллахпыт. Бай диэн буолла. Эс наһаа кымматылар ини, оннук кыммыттар ини. Бай. Тоҕом чэ буоллун диэн хайдыы онтон аны киһибит хоппарбыт платуара хыналаах па фонариктаабит. Онтукутун эми хайаабыт ылбыттар чэ биллибит. Кимнээх онтугу били туох оҕо эбит били оҕолоро дибин онтугун били туохтаах оҕо эбит маннык этитиилээх оҕо эбит холобура ити дальнобойщиктар иин Батиста бары билэллэр дьиҥинэн холобура ну би биэхээсикке биһиэхэ итиннэ эмиэ хэрэтэхтээх Хэрэппэтэхтэр. Онно тиийдэххитинэ эбиһээт киниэхэ кэмпиэт биэрэхтээххит, хайыахтааххыт диэн хэрэтиэхтээх да биир бэп булаппыт диэн. Онон стораҕын Аны көрөн баран чана эн ол наһаа оннук оҕоттон оннук маны ирдэһэмэй даам. Фонарикын туоххун ничего страшного дии буллан. Онон баран гаастаатыбыт. Доброго пути диэби курдук үчүйдүк айаннаан диэн маннык счастливого пути диэн маннык надпись баабыт. Харыктара. Оо, онто хаппыты кытта кардаамыт тос гынаал. Оо. Тос. Оу. Диди бар диэн буолла. Чада хаттара гынамыт аажу туохха тиийиэххэ дии буллаан бир хайасыга. Ол буллаҕына аны крайняя точка будет. Онтон буллаҕына артыыстар сөмөлүөтүнэ көтөмөн бараллар, аны мин хуоппарбын кытта оҥостон бараммыт төттөрү барабын. Хата тиийдибит ол илбитигэр. Хадара били ол карданы кыыс сүрбүт ханаатым ди. Кыыс бодоҕат. Тиийдибит. Тиийэн бараммыт ити күнү бу онтукабытын оҥоһоннуу хайатыбыт дьонтон ол төттөрү айаннаан кэлбиппит. Ити курдук араас сырыылар бааллар, туохтар бааллар. Аны биирдэ туохха сылдьыбыт Тиксиигэ ну туохха Таймалыырга барыахтаахпыт. Вездеход кэллэ манна. Ити Юска программатыгар бар да. Эбэһээт барахтаахыттен да хайдах. Оттон маннык били чугас сирдэргэ эмиэ сылдьабыт бардыгар. Сорох сирдэргэ биэстиитэ сылдьабыт, хастыта сылдьабыт. Ну биһиги холобура тоҕо бу дьон ырыһыттар тухта бары тиирэр сирдэргэ сылдьыахтаахпытый. Биһиги буоллаҕына өссө дьон тиийбэт трудодоступный эйгэ эмиэ дьону тиийэммит үөрдүөхтээхпит, кинилэргэ эмиэ концерт көрдөрүөхтээхпит диэммит били иһин биир маннык туохтаахпыт бэйэбит. Программа буолуо маннык уопсайынан. Принцип. Ол тоҕо кинилэр эмиэ көрүөхтаахтар диэн. Холобура. Ону таймалыргы гастаатыбыт. Ара баран өй, эмискеччит ойторду бiji хоппут. Ну күшкә пазакаладым. Када туох булды дибине. Онтон дальше бардыбыт. Ким да тугутта диэбэт. Хоппура киһи кэсэппэ муну. Кэннигэр тиэнте курдук олороон бул. Онтон орой баран иһэн аны муораттан туораан бараммыт маннык уже туха тундура киирдибит. Ону баран иһэн киччэн тормостаан айды. Тормостаатым тулугу төттөрү таҕыста. Соннукунан өр баамы айыннаан кэллибит. Кэлэн баран аһаатыбыт, хайаатыбыт. Онон туку пара били муора били трещина айар буллай. Хайдар буллай. Оолуну түһэ сыппыт. Хата били маны туора маны ойутturarдаах була. Аны били барыта молочко тыыллаах булла. Туох да көстүө маннык. 3 метртен 2 метртен туох да көстүбэт. Онно мискеччи кэлэ аабытын хайдар гынан ойуттара эспит эбит. Ол били бастакы туохпут. Онтон Ой, турбите. Онтон иккис туохпут буоллаҕына тундураҕа киирэрбитигэр маннык үрэх барар эбит. Онтукута маннык абырыыр эбит. Ону гынан баран маннык түһэн баран нэһиилэ тохтоон тормозтан нэһиилэ бады кэннилээн таххыбыт эбит. Эстери бөҕөтө буола турар дии. Ону биһи билбэт эбиппит. Ону башы баран умса баран түһүхтээ диэбит буоллаай. Онтон эрдиэн хайаан тэннук тиийбит. Ону тиийэн баран оо бу дьоннор үчүгэйдэрин. Аны буоллаҕына оннук ас биэрэллэр. Ну хиги хиги эт сиибин дии саныгын. Бу биһи балыкпыт диэн балык биэрэллэр хайла онтон маннык атын блюдо биэрэллэр аһыыгын. Аны эт сиилерубун дуу диэбит курдук маннык хайыгын онтон көрбүтүн онтон ыйыталаспытын балык эбит. Ол булла балыктарын араастаан барытын буһараллар эбит маннык. Эт курдук оҥорон диэбит курдук. Хайдах даже экке майгыныркынайын диэбит курдук оҥороллор. Араас били муора балыга туга буллаҕай. Дьонну курдук. Онно били үрүҥ эһэ киирэрини, хайыырыни кэсээччилэр, хайааччылар. Түнүк араас гастроллар буолааччылар. Онон манан массыынабытын ыллыбыт даҕаны бара турабыт. Экстрим, а? Хоппургут вообще Хоппургут атыылы бу киһи олох сүрэҕэ айаҕынан таҕыстаҕа дии. Онно иккиэн местниктер ылбыт. Аа. Онтугата хох вообще нереально бу да. Атын холу билбэт ки. Онтон кэлэрбитигэр туохтаах аргыстаах кэлбиппит. Анараа киһи аккаастаммыт. Туспа туохчу да. Тема де. Камералаах хыртахытына. Онтон бидде кидehинче 16-га төдө кааскыды. Эме январь январь конце января 20 января дөте. Конце января болады. Туохка бараан булду. Өлүөхүмэҕэ гастрол барабыт диэн буолла. Бардыбыт эмиэ концертнай программанан биир уазигынан бардыбыт барааппытын кытта суолбутун түбэспит. Фол диэн суох. Ону бэ бастакы ол Өлүөхүмэ границата киирбэккэ да сылдьан үөдэйгэ да ханна да тиийбит буоллах. Итого биир суукканы быһайыннан куораттан чуп-чугас бадьыгына. Өрүһүнэн батылла-батылла түүнү быһа били мастабытын хаha-хаha суол көрдүү сатаан, хайыы сатаан аны били киһи эйэтэ истэ алар. Туох баар аспыт уубут бары бүтүөр дии курдук. Оннук гынан нэһиилэ айаннаан тиийэн, ону биир дэриэбинэ эмиэ успейда, оннук гынан нэһилиэккэ биир нэһилиэккэ успейдаабатахпыт, хайаабатахпыт. Ол сыанан онно ити Тибии диэн жескайба. Ол сыанан холобура диэн тэххэ Мин хоту ити ыраах эрдэргэ сылдьарбын сөбүлүүбүн төһө даҕаны Ыарахан суола ыарахан да буолбутун иһин, хайаабытын иһин той-таха дьону сэргэтэ ынырык үчүгэйдэр онно. Эйиин ынырык үчүгэйдик үөрэ-көтө көрсөллөр, кэпсэтэргэ да үчүгэй. Уонна оннук били аһаҕас, били сырдык били дьоннорго били киһи үөрэ-үөрэ выступать холобура. Олох өссө эбии тугу эрэ маннык толкуйдаан ыла-ыла хайыы-хайыы штамповка оҥорбокко эрэ үчүгэй маннык Дуһаҕыттан. Иискиттэн холобура. Ол ити хоту онон мана сылдьарбын, ыраах эрдэргэ сылдьарбын иин сөбүлүүбүн олох. Айылҕата даҕаны. Айылҕата даҕаны үчүгэй. Ону бэйэлэрэ эмиэ ыраас инханалаах баа дьоннор. Холобура эмиэ бу диэн Бу холобура бу төһөннөн манна куорат тигэ чуһыгын оччоннон хайдара маннык туох Баттанан иһэ кутта. Хайдара та маннык арый бу маннык туох агрессивный оҕус туох Халайбыт оҕус. Халайбыт оҕус дьоннор туй туй не туох кыйынадны диэби курдук дьоннор Биремем хоох туох хоох. Те короче бартан ник булаал. Чэ түргэн кэлбит буоллаххына түргэн оҕустук концерттык соморон баран хайаан дии курдук ини. Оннук курдук Бээ бээбитигэр спокойно хаала диэбит айка иннибит. Дьэ. Оттон били хоту буллаҕына наоборот чуйбай. Чуйбай урут били урут холобура Бырааһынньык бырааһынньык ытталах. Урут ити театрынан ең гастроллурга 2 тыһыынча биирдэргэ эмиэ инник дэрэбиннэрин сылдьарга үчүгэй баайт. Дьоннор ынты бу маннан чугастыы даҕаны ханан даҕаны дьоннор мен үчүгэй байдык көсөөн аһатаан сиэтээн кэпсэтээн онтон дьай бу кэнникэн хаҕаламмыта диир маннык атыҥырааһыннар Да элбээн бута буолута. Оннук буолуо. Оннук да буолуо. Уонна билигин билигин холобура оннук туох наһаа элбэхти. Туох Гастро. Араас тур. Оттон киһи бытовой проблематын наһаа Күнаа кыһалҕа дии. Билигин буолла киһи үгүс дьоннор холобура билигин сололоро суохтар. Аха, оннук ба. Уһун күнү бу үлэлиэххин наада, туур гыныаххын наада, хамсаныаххын наада. Оччоҕуна эрэ туохха да иһитиэҕин дии курдук. Ол иһин ити бириэмэлэр суох курдук холобура онно. Соцсетька били видео баар дии, били ат үрдүгэ сылдьар оҕо уонна типа Туора мына хачыланаха була тугу баҕарыаҥ этэй диye. Нет, у меня все есть тема. Атынан бараалар. Барара баар буолга. Шеба. Истеп оҕото быһылаҕата. Оттон бу киинэ китиэр киирдэххинэ хайдах киирбиккиний онно ким киллэрбитэй? Олох маннык короткометражный киинэ дуу эбэтэр полнометражный так короткометражныйтан буолуо дэ Оттон киинэ эйгэтигэр диэн эттэххэ били этээччим эппитим дии били мощага сылдьарын бэйэбит уһулар этибит хайыыр этибит. Һин ол түгэни баҕарар этим. Онтон кэнники уһулааннар аҕаламмыттара, десанттар кэлбиттэрэ дьэ. Ол кэнниттэн кимиэхэ уһуллубутум. Бастакы киинэм атын этэ дуу. Күл онно куттан диэн быһалаата бастакы киинэм. Онно тугу булчуттары оонньообутум. Иккис киинэм Дорообо Дьокуускай. Ким? Толлуман. Хайда этэй? Дорообо Дьокуускайда. Үс бырааттыылар тустарына. А, бандьыттардах да. Били лобовой янчытаҕан инде. Унтулаах уол. Ох, лобовой алдьытаан атын буолуохта. Ол Степа Бунашев кинитэ да? Ох, ол эмиэ Толлуман кине буолаады. Ол буллаҕына Рэкетир курдук туора банчыт уолаттар. Мен аны диэбин. Биир күн дуу ким диэн баҕайы ол. Ол атын. Дорообо Дьокуускай диэн атын. Ол онтон буллаҕына Бэлиэн билсибитим. Өстөпө били киинэ уһуларыгар билсибитим. Кута диэн киинэни. Э, онтон дьэ хаҕаламмыт. Онтон ол кутаттан хаҕаламмыт. Үчүгэй уже профессиональный үлэ диэбит курдук. Лифу игин буоланга танна да. Ол профессиональная камера, ред камераны хайы-хайыгын уһула улана ыйы быһа тыаға тахпыт. Онно хатаараммыт ол булбут. Уусалданга. Буччара. Боксер Павел. Владик. Уонна ким? Владислав Патнягин, аха. Айкы. Наһаа баайы постер. Дьиҥэ били билигин маны аныгылыын ордоххуна диэ. Айкы ол Бу туох туһунан ити? Эти быраттыылар тустанан ким хайдах куоракка кэлэн туох туох хайдах булбуттарын дип. Дьылҕалара диэбит курдук Оччо Степалыын кута дии. Эми хадара урут кытта бу хадара ити ол били лобовой тааһыннаах эмиэ били Степаны кытта тэҥҥэ устубут диэбит курдук. Ол атын. Күрүөйэх очоҕуна эмиэ туох кэнинтэн да? Күрүөйэх кута кэн. Кута кэнинтэн да. Бастакы Степаны үлэлээбит киинэм кутабыл. Китинчэ 12 дөдү, хаска дөдү. Оча уоссай хас киинэҕэ уһулуккун хайыгын да ааҕа хадьаан да? Хоо. Хоо-битта. Очону кута күрээйэх, күрүөйэх, күрээйэх. Кута, күрүөйэх. Республика Z. Республика Z, атын олох, Айта. Эти Степаны кытта. Билигин эти бу барда Степаны кытта. Степаны кытта. Ханна элбэх бай киинэ бар курдук күнэ. Ханна аҕыс тохосту киинэ бар буладым. Онотон туох проекторын баалаабата ба? Московскай улахан проекторын. Московскайдар бааллара. Перевал Дятлова, Бансудин баар да чүбэ токону билигин санкциялаастылар. Чүбэ били 1994 сыллаахха Аляскаттан манна Россия СССРга Хөмөлөт перегонуларын туһунан. Били курдук ба хаатскан дии, остуолга олорорун. Онно биир били Аляска городишкатыгар шериф оонньообутум. Онно буллаҕына диалогум английскайдыы уонна мансылыы дуу нансылыы дуу этэ. Ону барытын үөрэтэҕин индия курдук диалог. Чокка хаҥараҕа. Онтон онно хайааппыт мансылыы чэ наһаа туох буолсуолаах онон сахалыы хайыбыт да диэмин кэсэппитим режиссер Хорошо, хахалыы аҥар диэбитин хахалыы оҥорбут. На. Это. Майгыннаһар Майгыннаһар диэбит курдук. Онтон да ол Онтон онтукабын иккистээн икки сыл биир сыл буолан баран иккистээн ыҥыран ылбыттара Москваҕа. Переозвучкаҕа туохтуу все-таки иһин биир маансылыы хаҥар диэн. Ол хаҥарбыттара иһин биир на запас короче айахпыт диэн. Ол сериал ду полный метр ду Полный метр. Вообще тахали. Полка это уже санкция, но вроде раз Англияттан тоқтар Копродукция де. Тоқтар балдар был артистер. Международный хоскуту булалар уден. Улахан проект. Улахан проект. Онна ол кенттен Тахана ми тахабата. Ол кенттен ханна олупны. ФК Родина диэн сериалга олуутум. Бу билигин таххалик Юг диэн сериалга олуутум. Оны сөтө қоққан олупны. Онтон вообще киинэҕэ уһулааһыны төһө маннык сөбүлүүгүнүй дуу, хайдаҕый дуу, маннык үөрэ-көтө бараҕын дуу, киинэҕэ маннык уһулларга туох эмит туохтардааххын дуу, критерий дуу, Георгий Бессонов кэлэн уһулларын гына Киинэҕэ уһулларбар киртиги диэбиккэ инник киртиирдэр элбэхтэр була. Холобура, бу билигин диэн эттэххэ, режиссер да элбээтэ, киинэ уһулааччы да элбээтэ, араас саҥа операторын даҕаны элбээн иһэр, оборудование үчүгэй буолан иһэр. Төһөнү үчүгэй оборудование тупсар оччонон уһуларга өссө куһаҕан курдук, уһулларга өссө куһаҕан курдук. Өссө эрэйдэнэҕин, өссө уот туора хантан туора уота тупсан кэлэр. Уһун күнү ону кэтэһэҕин инди Та он ол уже профессиональный туох. Тэһэп онну булуктаах, конечно. Үчүгэй оҥоратыллар булла качественный тупсаратан дүбүн только били эн холоро хаҥ режиссерга барар буллаххына хайдах режиссерун бэккин эрдэ полный метр уһулбут булла хайдаҕын бэккин Онтон сценарийын бастаан ыйытаҕын ааҕан көрөҕүн үчүгэй баҕайы сценарийа холобура. Сценарий үчүгэй баҕайы буоллаҕына киһи уже били токуйдуур уонна бэйэтин кытта режиссеру кытта кэпсэтэҕин кини хайдах бу киинэҕэ хайдах сыһыаннааҕын туохха хайдах быһаарсарын көрөҕүн хайыгын дьонтон ыйыталаһаҕын оннук гынан ханнык ким ханнык оператора ким буоларын билиэххин наада хайыаххын эмиэ оператортан улахан эмиэ тутулуктаах бэйэм билэҕин уонна уопсайынан киинэ командата хайдаҕын билиэххин наада. Эмиэ ол киинэ командаттан эмиэ улахан тутулуктаах киинэ. Ону холобура эн уонна бу бэйэ артыскыттан эмиэ тутулуктаах буолла. Мииттэн холобура атын артыыстартан тутулуктаах. Ким ким баар Киһи сороҕор бу хайыр туох диэххэ истэщээччи гынаалар диэххэ сөп дуу. Эмоционально да. А оту муннук олох Ол эмискэччи били мында хайаалаан, халайаалаан. Онньуоххун баҕарбаккын уже били атын туур атын обраһалыаххын баҕарбаккын уже хайыаххын баҕарбак туу да мындык олох баҕарбат булаалаан эмискэччи Интэриэһинэй буолар да. Олох били Хо интэриэһинэй интэриэһинэй гынан олох баҕарбат булаалаан. Холобура оннук көстүөххүн баҕарбаккын эн уонна били мындык бэйэҥ кыһаллаан булланна. Холобура сөдүкэ бу дьон үлэтигэр тугар кыһаллангын сөдүк үлэлиэхтээх буллаан. Ону Оннук хастайанна сылдьар буллахпына мин холоро аккаастанабын араас. Мин холоро ол дьон үлэтигэр оннук таххаммын буоллун хааллын диэн онньооммун хайааммын дьон хаттыҥатын бууртугун баалбаппылаан. Ол холобура оннук кэгин аккаастанааччым. Хороҕор буллаҕына наһаа барта биир уобарас буллаҕына эмиэ ону сөбүлээбэппин холобура. Оттон мин үксүн барта биир барта антагонист кэнники ону олох сөбүлээбэт буолан эрэн сааһырыы барбыт баалаах. Кэнники бу оҕолоргут үлэлэһэн элбээн наар аҕа игин ороллонтолор буолан киирэн бардым диэ То уонна киһи били аһары бахта пасты били хорох момент кэмнэргэ элбэх пакине аһыллаҕын эбитин театрым баар тугум баар мындык обраһым постоянно уларыйа сылдьар хайыы дьаҕан оннукка киһи били истощение ылар эбит бир ол иһин кырдык иһин бир перерывчик надо холобура артыыска ону кырдык творческий перерывчик оҥороллоҕун Аха, тыча блин перерывкар чугаһаан араҕанда элбэх проект я. Айтта, те бүгүн былыр, бүгүн былыр айтта Локут, Тимир, Тимир, Чума, Чума, уонна Московскайдар икки. Московскайдар. ФК Родину. Ити хас үс сыл иһигэр да. Ити икки жыл. Икки жыл бытта. Үс сылда. Ата аңарыс уһулутун ыллаха икки жыл да? Оннук курдук булу. Аха. Бу диэн токуйдадык. Де. Онтон так бэйэлэрин таккылыра бile Таккылыра араас араас болуп. Араас Ким эрэ хойдуу, ким эрэ дэлиир. Ким эрэ хайдахтан Били эйигин кытта бастаан кэстэбэр. Бастаан нүөмэргин ылба иһин дьэ. Ол нүөмэрин ылба деген. Онтон ыксаан тюска диэһэдьибитим мин. Георгий Бисена бар репетиция буолар да. Георгий Бисена бар да. Миңа акаары курдук көрөр. Мэһдээмэр репетиция буолар диэн курдук. Этээрин короче миин кэлэр диэн. Онтон өссө эрийэбин батта. Тык онтон дьэ көрүстүбүтэ. Онно тиийэппитин курдук аа шөбаты ыйыталаһар. Ким ыстары? Ким бары? Виталина им А, Виталина. А, Виталина билэбин. Это били манна ким хайда үлэлиирин бартын көрө билэ истэ. Аха, оннук ба. Ким дуолаахтык, ким буолун хаалла үлэлиирэ. Барта көстө дьаплахлуур. Хас бидди эти киинэҕэ үлэлиир дьоннорун, кафедрын, туохтарын, хас бидди хамсанар киһи барылартан тутулуктаах инне. Ону хас биирдии киһини иһин көрө сылдьаҕын. Холобура, биир киһиэхэ постоянно этитиинэн үлэлиир буоллаҕына, ол эмиэ табыллыбат. Кини бэйэтэ көрүөхтээх. Атмосфера түһаалар. Өссө туох эбит наада, манна холобура маннык аҕалан биэрэбин да, хорошо. Онтон уже автоматизмҥа киирэр, онно бэйэтэ уже мен оҥорон киирэн барар. Наһаа элбэхтэ ыйыт-ыйыт буоллаххына эмиэ холобура. Хайгын онно Халайаан диye. Хорох дьоннор буллаҕына туохха Этехалли дьоннор. Хорох дьоннор туохха хөбүлээччим буох. Режиссерга кэнники бэлэри режиссердан киирэн барааччылар. Кэлэ-кэлэ режиссерга идеяларын эттэйт, кэсэ да кэсэ. Бу маннык плейбэкке кэлэ-кэлэ тугу быһаарс да быһаарс. Бу маннык режиссер уонна оператор быһаар бокулур. Икки киһи оҥорор. Онно кэлэҥин холобура ол мин эмиэ артыыс киһи биэми туспа көрүүлээх буллаам дии. Ону кэлэн мин эн түбэҕин оннук маннык идиэхпин баҕарбаппын, хайыахпын баҕарбаппын сөп биэ идея онтон улахан улахан инди буллаҕына конечно онно мозговой штурм оҥоруохха сөп. Оннукка наада. Оннукка мозговой штурм оҥоруохха. Так бу холобура бэйэтин тугун былаанын оҥоро сылдьар киһиэхэ кэрэгэтэ мэһэйдэс мэһэйдэс тугу гын дыгын иин был Онну көрө холом көрбүн эмиэ өлөөччүм хум. Үрүсөргө тоҕо кэлэннэр мэһэйдииллэри кэлэ кэлэлэр Араас араас. Бэдэр режиссердан киирэн бараллар хайыыллар диэн. Оннук киһи интер бардын киһи тохтору бардын көрө сылдьар. Уонна инникке көрө сылдьыахтааххын, билиэхтээххин ким хайда үлэлиирин уонна хайдах киинэ ол кэнниттэн холобура бу режиссер бэйэтин тугар проегар хайдах хамаатын ылбытын уже билэҕин бу холобура. Онтон ыйыталаһаммын хайдах бу киини бу проеккар бу тимиргэ холобура кимнээҕи быккын ыйыталаспытым дии операторгын ыйыталаспытым кимин кимнээҕи быккын ыйыталаспытым балар үлэлэр балар үлэлэр диэбитим ол кэнниттэн бүтэһигэр биирдэ артыыстаргын ыйыталаспытым артыыстарбын эн өссө биэн кэпсээбитин кэнники Аха, сразу же это туох оружие курдук бу имбир бу Альберт Наговицын баар инде курдук холобура Қоя доо дии отур отур Аны типа, оу, бюджети маннык арайпат, инди а, тэнник инди оу, инди Бюджетин дени. О, көрөлөр ради бюджет. Бюджети бачча арайпат. А, тэди чайню. Но. Тана хами бүтүм дьэн Георгий тош диэбитэ. Типа, баабын диэбитэ уонна плаҥҥын КПП-гын короче проект туһугар оҥор мин туспар типа миэхэ подстраивайся гыныма проект хайдах киинэ хайдах максимально үчүгэй буоларын туһугар оҥор биһи ону дальше хайахпыт диэбит курдук аха инистэн бараммын олох били дух көтөҕүллүбүтэ маннык зарядился короче уоннаттан этэҥҥэ үлэлээтэхпит Тондук буоту не холобура диэреттэххэ тип Москвалар кытта мирлиим ба кинилэр наар тугунан сылдьаллар артыыстара маннык хайыыллар атаахтыыллар мындык гыналлар оператордара биир эмэ таҥара короче курдук бары бэбэлэр таҥаралар короче ким даҕаны ман күүскэ ман арахсан майдылар ким бу провод манна хатар би киһи аттыгар турар но би киһи ол проводу манта кэлэн ылыахтаах ону бу киһи кэлэн баран маннык саҕардан биэриэхтээх ол бу аттыгар турар киһи саҕараппат тоҕо диэххэ кини ол онно сыһыана суох сыһыана суох тыытыы эппиэтинэһэ көҥүлэм ол киһи ыраах байтын кэлэн баран бэйэтэ килэмиэти курдук иһиттэ кэлэн баран бэйэтэ маннык биир антымытыр саҕардан биэрэр дии курдук оннуттан киинэҕэ иһин биир бу хака киинэтигэр тоҕо бу по России биллэрии хайыри той таха бэби кыһыллаппыт на качество үлэлиһэ үчүгэй буллун диэн олох бу кэнникиннэн эттэххэ конечно бу техникабытынан туохпутунан бюджеппитинэн арый туохпуккунан баран баҕа санаабыт күүстээх эбит буолла. Үлэлии сатыырбыт, оҥоро сатыырбыт. Мин санаабар син биир тиһэҕэр арый мировойга оҕус тиийэр гына биир эбит хаттын биир оҥоһоллор ол кэнтэн дальше барыа диэн. Дьэ. Биир проект маннык тугу арыйан биһин. Ото ти уже Оскарга ажы чугаһатлыбыт. Чугаһа. Улахан кең кең улахан харды була. Бырааһынньык курдук этэ Хахалар Оскарга. Хала. Сиэн дии көрө-көрө мотивация. Үөрэр. Ыныртык үөрэн холобура. Молодецтар маны булуктаах оннук такка өссө баран иһиэххэ Конечно, бир маны простойдар баллар кынан баран ба бултаах була. Бир онтон даже хайдаргар. Оннук ба. Отон тоҕоһун хасылла тоҕоһун бииттен бар да саха фильм бэйэтэ били аргин ата кини устаһын никиттен баа бу тоҕоһун бииристен ахтахына аҕайахыл Миин таһасты бу. Таха кинитэ. 31 32-те. Өссө да инникитигэ баба. Билигин эдэр ыччаттар элбэтэхтэр дии. Араас элбэх студиялар да бааллар, туохтар да бааллар. Колледж культура элбэх баай ыччаты иитэ дьаал билигин киинэ тигэр. Хас биирдии киинэ барыта үчүгэй диэн буолбатах буолла. Холобуруттан куһаҕан да буолбутун иһин ити барыта боруо буолла барыта. Хин бир барта Дьарык. үчүгэй киинэн барта опытынан кэлэр, тугунан кэлэр буллабатта. Олора диэн эттэххэ. Кыраттан хагалаан хайдан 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 хайдан. Короче, чэ маннык вопрос шеи буолу. Эн бэйэҥ бэйэҕин хайдах оруолга маннык оонньуоҥ этэй диэн маннык интэриэһинэй оруоллар холобур эйиэхэ либо ханнык жанрга дуу хайдах туом интэриэһинэй баар дэнник манныгы оонньуохпун баҕарабын баһаалыста маннык сценарий толкуйдаатаххытына мин баабын диэбит курдук. Ханнык оонньуохпун баҕарбаппын эбин Баҕарар баҕарбаккын диэ. Аа. Романтика игин. Романтиканы ньаабаккын. Оннук маннык таптал тугуйна ньаабаппын. Олох били серьезный де. Аа, ри серьезный. Комедийный тапталы оонньууруҥ буолуо. А? Комедийный тапталы. Комедийный тапталы оонньуохха була. Оонньуохха А так били ол били любовное настроение курдук ньаабаккын дьэ. Туо де. Били Үчүгэй баайа били доктор били маннык төбөр маннык уруһуйдунан лаачтылар. Сценарий диэххэ туох диэххэ Ааспыкка эмиэ ба сценарий кэсээбитиҥ батта. Холобура маннык кыракый дэриэбинэ, маннык кыракый дэриэбинэ бөһүөлэк. Ону типа ханнык эрэ национальность тубулбатах, туох туолбатах, арый маннык Холобура, фантастика олорктар инниэхэ. Холобура, бу буллаҕына куораты барытын ылбыттар, хайаабыттар, онно аны бу дэриэбинэҕэ кэлбиттэр дьэ. Ону оҕолорун типа ылаллар, хайдылар иннэбит. Короче, онно ол бар дьоннор мунньахтыллар, хайдылар манныкынан биһи куотаммыт, хайааммыт оҕолорбутун көмүскүүбүт, семьябытын көмүскүүбүт тиһанабан биһи наоборот бэйэбит атаакалаатахпытына, хайдахпытына утары турдахпытына эрэ бу семьябытын көмүскэһэр кыахтаахпыт игин диэн темаҕа маннык бастаанньа курдук оҥороллор. Бастаан охсуһаллар ол дьоннору кытта, туохтары кытта. Онтон аны туохтарын элэрдэн кэлэллэр. Онно үчүгэй баабыны били туох хартыналар көстөн кэлэллэр. Хотулар. Табаннан элэрдэн кэлэллэр. Онтон мантан ол хотуттан ол онтон кэлэллэр. Онтон Бүлүү бөлөхтөрүн кэлин мусталлар, туохтарын мусталлар. Куоракка холобура бунных хака туохтара барта мустандар ким атынан диэн ким холобура хайра улууһун атынан үчүгэй табаннан үчүгэй диэби курдук туохтарынан бартынан маны кэлэллэр холобура ну холобура токуйдадаҕай фантастика курдук буолла оннук курдук киинэлэргэ хайдары үчүгэй бабдык трилогия эн курдук киинэлэргэ диэби курдук Тулаайах оҕо Эйнеугута Дьэ, тулаайах оҕо. Историческай эбэтэ выдуманный мир диэн таҕан дьэ, фантастик. Ону били холуора эн холуора хандыгары омуктары кэбиттэр диэн хайдаххына онтугун уже эмиэ айдааннаах оҕус булаалар. Холуора. Удин нукпут. Ырахан оҕус. Удин холуора араас придуманный образтарга оҥоруохха диэбит. Онну барындак. А так ханнык эрэ омугу тыыттыҥ эрэ эн уже туохха тахсыбаккын наадах. Ман ман дьиэҥ иһигэр көрдөрүөххэ сөп буолалар. Онутан туох арый иһин түмүккэ чугаһан эрэбит. Оны арый туох ыйытыы киинэ игин өттүттэн булбакка Георгий Бессонов хаҥа дьыллааҥы остуолугар обязательно тохпаа буолуохтаҕа. Хаҥа дьыллааҥы остуолга да Обязательно. Туох мясо по-французски убаһа этэ уонна ну улахан аска улаханнык наадыйбаппын. Мясо по-французски ото салааккар? Салааппар под шубой. Под шубой хэҥэрэҕэ. Оливьены Оливьены улахан иһибэппин даҕаны. Горугу иһин өлөөппүн. Дьэ. Горух башы туохха туһалаах. Мин гороҕу маннык атылаһаммын хиибин дибээтинэ. Бээтинэ маннык сиигин. Да? Мен ола хиибиппин. Особенно Хайнс инкен улан хитахана вообще ныргышы. Мен олох мачаңыл өйдөппүн туохха туһалаах аһын де. Мин көрдөхпүнэ мин сиэтэхпинэ наар горох баар булаҕына ол аһы буорту гынар курдук санаабар. Гороховый суп. Аты гороховый суп кайтан хайдах хайдьаҕаны. О, ши. Халгынны халгынны. О, нормально. Мен атылаха тыллаха. Ага. Оливьены мунна ме просто хаҥа жыла да хоох эме. Оливье. Мен ти өйдүр астам ти под шубой. Сырое мясо буспут эт. Аллах брута. Оттон хахалыы. Оҕолорум миин кыргыттар миин баран угаһыллар. Этин хайыым булла. Убаһатын утуйаллар бары. Түүнээн утуйбакка онно тураҥын кухняға киирэн дьэ оҥостоҕун туоххун туппартын тус килиэпкин дьэ чайкына куттаан иин онно убаһаҥ этин хостоон баран Жить. Тос гынан тыыр буолла. Тос гынан тыааны даҕаны. Доска тыыр Ааммар була төбөлөр бугаллар. Кыргыттарым кэлэллэр. Уола дьэгэнэн бара ол кыргыттар быыта түүннэр оно. Хаан сиин була була эт сиибит. Шей бал. Ийэбит ону билбэт. Отуяда. Бэйбит ура тас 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 гынан сиэн бараммыт. Десерт курдукта. Ото суорат? Суорат хо улахан эбэппин суорат. Үт үт ха куһаҕана. Ээ. Наһаа үлүйүөхтэх. Аты чачайгын Үттэбэппин. Үттэбэккин. Хара чай. Хара чай. Кофени үттүүн чэ. Уну уйум Онтон киинэ чааһыгар чэ били бээн чэ иин көрөн Маннык боевик көрөр диэххэ да. Баҕар хайдах маннык атын кинилэри О, мин хайдах кинилэри хайдах кинилэри бардын көрөбүн. Просто бардын диэн тугу көрбөппүн. Эти араас короткометражкалары, артхауснайын соҕустары, туохтарын. Ото Марвеллары көрөҕөн супергеройдары. Ти Марвеллары көрөбүн, туохтары фантастиканы хаама өбүлүбүн, драмалары көрөбүн, комедияны элбэхтэ көрөбүн. Мас, мас диye. Бидде бите мискече били холора киһи били аһыы дионна эй бу маннык туоҕуйун сахалаа хебитаҕа ыраппыт еппытын дии курдук хадара мискече ужас көрөхүн бардым дии курдук ужас көрөбүт давай дии курдук көбүтө караатта дии курдук Тындык бардын көрөҕүн. Мин биир араас туу бардын көрөҕүн бile. Инти атын били кыра олороҥҥун артыыстары төһө маннык хайыгын чувствуйдугуный? Типа бу киһи артыыс маннык өнньүөр эбит диэн били опыт курдук ылаҕын дуо? Хохто. О бу бэккэ онньоото ин диэбит курдук. Киини кини курдук истэмиһанда. О, көрөбүн. Онну кини кини көрөтүм кинини уонна. Ото киношниктар киини көрөр эрийдэх баа буолааччы. Ол иһин олору кытта ол киини көрбөппүн. Уоттарын ол түр туруорухтаатылар, арычча маннык ныхтаатылар диye. Оператор оны туспа бэйэтин туга режиссеры башча туспа уот гафер онну бэйэлэрэ туспа. Олору кытта киинэ көрөр туһата хаһан даҕаны көрбөт. Ата мин кэнники эмиэ хайдар оннук булааппын. Көрдүм эрэ олох били уоруйах курдук олоробун короче. Ок бу маны туһаммыт, ок бу маннык кыммыт, ок бу маннык кым, о маннык кыны хаһа эбит дии олоробун короче. Дьикти баа булаабыт короче. Кэнники кэмҥэ оннук художник курдук тохтуу эккирэтэ курдук булааппын. Онно те хаддара кэнники моменттерге урут кинини перемокалавать. Бэйэм примекалыыбын дии. Билигин уже перемокалыы холобура ати ытыр моменнарыгар туора барта хаддара биир бабалаабыт. Шаблон. Биир бабаны тухтар баллар короче. Моменнар. Олору разве көрөөн. А бу не явно мандык тут перемокалыы оровну оровну битер оровну а улуктагата дальше ордут тип Уже неинтересно. Оннук оннук көрөҕүн дии. Уже неинтересно буолаабыт миэхэ олорон. Дьонор бааллар аа. Көрүн я мин онтон аҕан баарын эппэтэҕин бытты миэхэ. Онтон мин билэбин ну эйиэхэ хайда этэрбин хас эрэ халыба а да дальше а где-то где-то минут три-два буолуо дальше туох булар Отон баҕар режиссер веревка энукпутунан эдэ халаалын Булугунан баран холура оннук оннук веревкалаах киинини мин көрбөккө олорорбун билэн булар ми. Аа, оннук уже ханааҥҥын көтүтэҕин дии. Онтон чаҕына бу киинэни көрүҥ мин бу киинэни сөбүлүүбүн. Любой момент холобура биле. Бу шөй киинэ диэн холобура. Форест Гамп Властелин колец Ол киинэ маата ким диэн биир үчүгэй бай. Умна истим дии. Били Том Круз оонньообут киинэтэ баар дии. Үчүгэй бай. Человек дождя да. Ох. Сир быдьаалар. Америка урут били хайырыгар. Калахара. Онтон мантан миграциялаан кэлэннэр. Бу. Ким диэн? Далеко, далеко. Далеко, далеко. Чока кине. Чока кине. Ханна бары? Далеко, далеко. Э, Николь Кидман инде. Айке молодой Том Круз, да? Чока кине. Чока кине. Короликпин. Көрөрүн доҕоттор. Бүгүн көрөр. Э, бүгүн кыайан көрбөппүн. Мин вообще кэнники кыайан киинэ көрбөккө сылдьабын бириэмэ. Ото билигин киинэн тахаар Ол нөл лидерин булуй. 25 января доҕоттор Тимир киинэбит таххар. Онно Георгий Бессонов Чэ, тахына туох. Били оонньуу сылдьан хайда эрэ били эйигин сыаналаабатах курдукпун. Оонньообуккун. Типа Георгий Бессонов оонньуу сылдьар. Бу кини оонньоото үчүгэй диэбит курдук этэ. Онтон көрөн истэҕим аайы Тимири мин буолан да көрдөҕүм дии. Көрөн истэҕим аайы тупсартан тупсан иһэҕин. Холура актеркан били папа ролан ону мин ханахпар ол кэмҥэ мин миигиттээҕэр үөһээ таһымҥа оонньообуккун мин ол кэмҥэ оонньуу сылдьар кэммэр эбэтэр мин тимирбэр да киммэр да арылдьыйа сылдьыбытым буолуо эйиэхэ увереннайым буолуо ону хадэр үчүгэй баҕатык оонньообуккар оното сөбүлэспиккэр махтанабын мин түһээн да баттаппатаҕым миэхэ маны Георгий Бессонов курдук биллиилээх артыыс оонньуоҕа диэн онон наһаа үөрэбин уонна махтанабын. Оннуттан өссө даҕаны холобура ханнык эбит жанровай туохха толкуйдаатахпытына дьылҕа көрүһүннэрдэҕинэ тэҥҥэ үлэлиэхпит диэн эрэнэбин. Оннуттан күндү ыалдьыттар, ээ ыалдьыттар буола көрөөччүлэр биһиги киинэбит тимир киинэбитигэр сылдьын, көрүн сэргээн диэн ыҥырабын. Онтон эйиэхэ махтал буолла. Маннык үчүгэй киинэҕэр ыҥырбыккар, эйигин кытта үлэлээбиттэн мин холобура туох даҕаны тугум суох, барыта наһаа үчүгэй этэ. Үлэҥ профессиональнай оҕус этэ. Уонна туох диэхпиний. Эн холобура бу бэйэҥ үлээтин уһуллун оҥордун дьэ араас инньэ холобура мин эрэ буолбаккар араас бу республикатыгар биллэр чулуу талааннаах артыыстар бааллар олору түллэстэн хаатын уопсайынан бу проеккын бу киинэҕин бэйэҥ хайдах сыаналыыгыный чиэһинэ Чиэһинэ диэ. Били баалабай системанан да. Хайдах то? Чэ хайдаҕа баара баалабай диибин да. Аха, чэ. Чэ, 10 баалтан. 10 баалтан мин та мин критичный баайыбын. То бу атын дьоннор кинилэрин критикалаан биэрэҕин. Аа, критичныйбын. Онуттан хэтте спокойно биэрэбин. Хэтте хылай аҕыс, хэтте хылай хэтте индия курдук. Холобура, еще плотный киинэ. Бастаан устан бараммын Хэҥээрбэтэҕим, сыыһаларбын көрдөҕүм дьэ. Ону сыыһаларбытын ылан да съем диэн оҥорбуппут. Уонна монтажка кыччатан, онтон Моисей Комяков музыка, монтаж тук-тук-тук олох билигин лоп-бачча олорор шей баай киинэ, плотнай киинэ кэмсиммэппин олох. Холобура оччоҕуна аны туох буолар? Хэп, хэтте хылай хас аҕыс диэтин да. Ини диэххэ Хэтте хылай аҕыс диэтин да. Өссө дэһэдэйдээх. Туга де Оттон чоҕоно маннык гыныахха. Зина уонна Леха дыбаатыгар тэҥнээтэххэ хайдаҕый? Кинилэр жанрдара атын атыттар, кэпсээннэрэ атын атыттар. Ол иһин это киһи тэҥнээбэт, но мин это, конечно, тимирбин ондоробум. Биир бэйэҕэр хайыгын диэ. Аты билигин бу туох баар хахалыы баар кинилэргэ барыларыгар бой берер дьаһаным холобура. Оннуттан холоро бу хоторутаата зимнийгэ харыттын улахан фестивальга. Онно лучший режиссер тугу номинациятын ыллыҥ холобура. Онно ми араас элбэх биллэр артыыстар бааллар да дьэ. Элбэх биллэр режиссердар бааллар да эмиэ биллэр да биллибэт режиссердар бааллар да лучший режиссер ылдын. Онно холобура онно Москва бар дьон сэргэ туох диирий киинэн туһунан. Биири үчүгэй комментарийдары, биири ханнык өйдүүгүнүй ким тугу этэ. Атаһаамай хайаабытым диэн дууһабын таарыйбыт диэн атан били дьоннор маннык ытамныйдыбыт аҕай диэбиттэрэ. Оннуттан биир хаамай ол хайаабытым биир уол кэлбитэ уонна мин оҕобун 15 сыл 13 14 сыл көрө иликпин диэбитэ. Били тус суспалар диэбитэ уонна эр киһини ытата сыстын диэбитэ. Маннык комок өр баайы Эр киһи деді. Аха, эр киһи. Уол оҕобун көрбөккө сылдьабын диэбитэ онно манше комок турда онно олох маннык илиибин ыга тутан маһынча короче. Холо онно ой Ол зрителлэр булла. Көрөөччү бу. Көрөөччү онтон тип профессиональный итиидэҕэ баар дьоннор туох А, хох ким да кэсэппэтэ Да. А, вообще ким да То ол ити жюри игин холобура шөй диилэр булла диэн аха чөй киинэ маны опсай тылларынан этэллэр. А так ох билем. Обсуждение бу будет деп тутта. Обсуждениега оттон үксүн просто ыйытыы ыйытыылар хайдах устубут мкт бу маннык маннык дии хантан жаҕаны дии курдук вопростар так маннык иһигэр. Короче мин хаамы замечайдаабытым били пресс показ показ кэнниттэн дьон настроениета сэргэх баай этэ уонна таһыныылара уһун этэ. Мин били вопроска эппиэттээбиппин кэннэ таһыналлар эбит. Өтө мин кэмигэр бэлиэтээбэтэх буллам дии. Онтон атын киинэлэргэ сылдьыбыппыт таһымматтар короче. Режиссер эппиэттээтэҕин аайы. Ол аата биһиги киинэбит бүтэһик настроениета жей оҕус буолла дии били маннык туохха бүтэрэр диэбит курдук. Позитивный. Аха, позитивная эмоция бөҕө биэрбиппит уонна кинилэр эмиэ биэрбиттэр диэбит курдук. Эрэл бар. Аха, аха. Ол иһин оттон Үрдүккэ хайаан. Аха, позитивтаах диэбит курдук буолар. Тоҕо маннык үчүгэй аҕалар киинэ эбит диэммин холо билигин кэлэммин өйдүүбүн. Анараа дьаммын автоматом хадыра сылдьыбыппын. Киһи иһин биирэтэ долгуйар хайыр. Ол иһин билигин кэлэммин ити монтажтыы иин олороммун көрбүт. Ой, маннык сылдьыбыта эпиппатта, маннык эпиппатта диэбит курдук. Антах дьэ шөдүк саналаабатахпын даҕаны диэбит курдук буолуохтаан курдук. Чона ити Мосфильмнер иттилэртэн ким даҕаны тохто диэбэтэҕэ. Мосфильм оттон ол ким Макритская типа молодец. Ваш успех наша беда диэбитэ. Диэбитэ. Уонна типа еще увидимся диэбитэ. Ваш успех наша беда диэбитэ. Хэп, өссө тети тимир булду, онтон бу убаһа три устаар сылдьар диэн сурах баар дай. Баар аха сценарий хорулла сылдьар. Хорулла сылдьар. Хорулла сылдьар. Февраль, эй, ноябрьга стохтаат эбит. Аттыстабытына киинэ диэн элбэх баар тыыстардаах булахына элбэх баар киһиттэн тутулуктаах булаалаҕын. Оннук буолар. Ол иһин графикпыт көһөн иһэр короче. Көһөн иһэр көһөр тимир билин тимир бүтүө оскуо түһүөм сценарийбын хаҥаттан өҥөйөн көрүөм уонна та февраль бүтэһигэр. Хэ били зимнийгэ ведущийдер туох диэбиттэрэ били иин билсиһиннэрэллэригэр. Кто смотрел Убаһа 1 и 2, тот на рынке не смеется. Не, не смеется. Көрбүттэр. Көрбүттэр эдей. Мен онто саҕабына. Зимний художественный кинотеатртан хим bir убаһата. Хим bir убаһат. Түчүй будахта. Бэтим антан били убаһар этинен билэллэр диэ курдук бар. Короче, бу убаһат ыстыбытым бар. Ол энньүмерген убаһатым ди. Аха. Убаһата барда олақ тахты жемми. Эти бар. Холоро дьэ кэпсэтэн бараммын, дьэ маннык кэлэн бу презентация көрдөрбүккүн, сценарий хайаама, хата бу олох атын ыйыппыта диэммин. Аха. Мин ыксаабытым убаһа шаблона баран эрэр диэн миэхэ. Ол иһин противоположнай убаһа тигэр олох майгыннаабат киинэ устуоханаана диэн. Мин ол биир эрэ киинэни устары хатыыр режиссер бутахпын бу. Мин структураны барытын үөрэттэҕим, уверенныйбын бу хатыыбын диэн. Ону ону көрдөрөр, ону да каастаар маатыралаах эрэ киинэ устаҕат диэн буотах короче. Атын жанры барытын устуом. Наада буоллаҕына. Дьэ курдук. Бүтэһигэр олох интервью интервью ыллын дьэ. Туттургутан көрүү буолла. Чаттан бу биэриини подкастпытын көрбүккүтүгэр барҕа махтал. Лайк турурун, комментарийда хоруйун Георгий Бессонов көрүөҕэ хас лайк ылбытын көрөхпүт. Онон Тимир кинибит өссө төгүл ыҥырабыт. Кэлэн көрөрүн Тимиргэ үлэлии сылдьаран хайдара маннык ис санаа баар бу киинэ үчүгэй диэн. Хайдах үлэлиирбитин көрбүтүм, хайдах режиссер үлэлиирин көрбүтүм, оператор хайдах кыһалларын көрбүтүм, команда хайдах оҕусуйан үлэлиирэ, интэн барыта тутулуктаах иһибин бу интервью барытын кэпсээтибит уонна кэлэн көрдөххүтүнэ эмиэ санаабар кэмсиниэххит суоҕа. Аннык. Тоойдоххо мин биэм эмиэ көрүлүкпүн уонна биэм эмиэ көрдөхпүнэ кэмсиниэм оҕо дьаһаныым. Аннык. Явно кэмсиммэккин. Отон аҥарда туол Москвалар кытта хайгыы сылай Мосфильм. Де, аннык бу. Ча, махтал. Этэҥҥэ буолун.